El Keychron V6 es un teclado mecánico de tamaño completo que ofrece una experiencia de escritura personalizada con 108 teclas y soporte para QMK y VIA. La perilla programable del teclado permite asignar comandos con macros, facilitando tareas como ajustar el brillo o el volumen. Gracias a su función Hot Swappable, puedes cambiar los interruptores mecánicos sin necesidad de soldar, lo que ofrece una gran flexibilidad y personalización. Las luces LED RGB orientadas al sur mejoran la iluminación del teclado, permitiendo una experiencia visual atractiva y sin interferencias con otros tipos de keycaps. Este teclado es compatible tanto con macOS como con Windows, ofreciendo un interruptor de sistema y keycaps adicionales para cada sistema operativo. El interruptor Keychron K Pro prelubricado asegura una experiencia de escritura suave y precisa, mejorando la comodidad en cada pulsación.